السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد القهار، الرحيم الغفار، الرحيم الغفار، مقلب القلوب والأبصار، مقدر الأمور كما يشاء ويختار. أحمده سبحانه وأشكره، وفضله على من شكره مدرار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم الجهر والإسرار، جعل في أخبار الصالحات عظيم العزة والاعتبار. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه الأطهار وأصحابه السادة الأبرار وعلى أتباعه إلى يوم القرار. أما بعد، إخوة الإيمان، فأوصيكم بتقوى الله الملك الديان، فتقوى الله ذكرى لكل أواب، ونجاة للعباد من العذاب حين تنصب الموازين ويقع الحساب، وإن منكم إلا واردها، كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. معاشر المسلمين، ذكر الإمام القرطبي في الجامع لأحكام القرآن الكريم كلاما لنا منه عزة واعتبار. قال: مر إبراهيم بن أدهم بسوق البصرة يوما فالتف الناس حوله، وقالوا يا أبا إسحاق يرحمك الله، ما لنا ندعو الله فلا يستجاب لنا؟ فقال إبراهيم: لأن قلوبكم ماتت ب10 أشياء: عرفتم الله فلم تعدوا حقه، وزعمتم حب رسوله ولم تعملوا بسنته، وقرأتم القرآن ولم تعملوا به، وأكلتم نعم الله ولم تعدوا شكرها، وقلتم بأن الشيطان لكم عدو ولم تخالفوه، وقلتم بأن الجنة حق ولم تعملوا لها، وقلتم بأن النار حق ولم تهربوا منها، وقلتم بأن الموت حق ولم تستعدوا له، ودفنتم موتاكم ولم تعتبروا بهم، وشغلتم بعيوب الناس ونسيتم عيوبكم. أيها المؤمنون، إن هذه الأمور العشرة هي من أسباب بلوانا في زماننا، هي من أسباب بلوانا في الزمان. Alhamdulillah, an bɛ Alahu taala tanu, ka Ala barikada. Ala mun ni masa kelen don, karabali masa don. Ala mun ni hinɛ masa don, jurumu yafa masa don, dusukun yɛlɛma yɛlɛma masa don. An bɛ Ala deli, Ala k'an dusukun sabati. Ale Alahu taala bɛ koɲaw latigɛ cogo la, cogoya min y'a diya. Tanu bɛ ale Ala ye, barikada bɛ ale Ala ye a ka nɛɛmaw la, nɛɛma mun n'a bɛ taa ni ka segin maa kan, maa mun mana Ala barikada. N'i Ala barikada, Ala b'i jija a ka nɛɛma la. N'i Ala barikada, Ala ka nɛɛma bɛ taa ni ka segin k'i kan su ani tile. Ala k'a ka nɛɛma jidi anw kan. An bɛ seereya k'a fɔ batoma lakika tɛ tiɲɛ na, min batoli bɛ jɔn nafa, n'a batobaliya bɛ tɔɔrɔ, ni Alahu taala kelen pe tɛ. Ale kelen de ye danni kɛ, wa a kelen ni batoli ka kan. Alimul jahri wal israr, ko dogolen dɔn masa don, ko mun dara kɛnɛ kan dɔn masa don. Ale Alahu taala ye a ka maa ɲumanw, olu ka kibaruyaw, o kalanni ka waajuli ko ani taasi ko caman bila o kɔnɔ. An bɛ seereya k'a fɔ a ka cidenba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kiraw la sɔn hɛrɛma don, Ala ka jɔnw na sɔn hɛrɛma don, kiraw laban don, nabi ɲumanw laban don. Alahu taala y'a suganti ka cidenya kalifa a la. Kisi ani nɛɛma, an b'a ɲini Ala fɛ a k'a kɛ nin ciden kan, a n'a ka so dungo, a n'a ka sahaba sanumanw, ani maa o maa y'i sen da a nɔ na fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. Ala k'an sɔrɔ kira mantɔn ɲumanw cɛ la. Ayyuhal mu'minun, saranganalikanba, n bɛ n siran yɛrɛkun na ka n siran aw la ni saranganalikan mun ye, o ye Ala ɲɛsiran ye. An ka siran Ala ɲɛ. Ala mun ye masaba ye, Ala mun ye tajuru sara masa ye. N'an siranna Ala ɲɛ, Alahu taala b'an tanga ka bɔ ɲangata ma. N'an siranna Ala ɲɛ, Alahu taala b'an tanga ka bɔ fɛsɛ fɛsɛ juguya ma alikiyama. N'an siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ lafiya d'an ma diɲɛ na, Ala bɛ lafiya d'an ma alikiyama don. N'an siranna Alahu taala ɲɛ, Ala b'an tanga ka bɔ a ka tasuma kɔnɔ donni ma, don min ni siratu bɛ bin, walasa fɛsɛ fɛsɛli ka kɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ko an ma Alikuranɛ kɔnɔna la: wa in minkum illa wariduha. A ko maa si tɛ aw la f'a k'a sɔrɔ maa min bɛna tɛmɛ jahanama sanfɛ. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Summa nunajji alladhina ttaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. An bɛ tɛmɛ siratu in sanfɛ don mun na, Ala k'a k'an ka don na kunnandi, Ala k'an dɛmɛ a tɛmɛ ko ɲuman na, ya rabbal alamin. Ayyuhal mu'minun, Imam al-Qurtubi a ye kuma dɔ lakali a ka tafsir kitabu kɔnɔ, waajuli koba b'a la, an ka jɛn k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Imam Qurtubi rahimahullah, a ko Ibrahim bun Adham, don dɔ la a tɛmɛna Basra sugu la. A tɛmɛna Basra sugu la tuma na min, jamakulu y'a ye k'a fɔ ko ee, Ibrahim bun Adham nana, ka d'a kan Ala ɲɛsiran jɔn tun don, limaniya jɔn tun don. A tun kɛra maa ye, maa min ɲɛkunna diɲɛ na k'a ɲɛsin Ala ma. Tuma na mun na u nana Ibrahim bun Adham sɔrɔ Basra sugu la, u bɛɛ nana k'a lakoori, u nana k'a lamini. U ko ee, Isaac fa, Isaac fa, Ala ka hinɛ i la. Mun bɛ anw na k'a fɔ anw bɛ Ala wele don o don, Nka Ala t'anw jaabi. Ne ko mun de y'a sababuya ye? Ala ko Kuranɛ kɔnɔna la, a ye n wele. Ud'uni astajib lakum. A ye ne Ala wele, ne Ala n'aw ka surun, n'a ye n wele, n b'aw jaabi. Anw dun b'a la ka Ala wele su ani tile, nka Ala t'a la ka anw jaabi. Mun y'a sababuya ye? Ibrahim bun Adham ko, a ko dɔ wɛrɛ t'a sababuya ye, ka d'a kan aw dusukun sara ni fɛn 10 sababuya ye. Li'anna qulubakum matat bi ashrati ashya. Aw dusukun sara ni fɛn 10 sababuya ye. O fɛn 10 kama, a bɛ Ala wele, Ala t'aw jaabi. O fɛn 10 kama, a bɛ Ala deli, Ala t'aw jaabi. Araftumullah falam tu'addu haqqa. Aw y'a dɔn ko Ala y'aw tigi ye, aw y'a dɔn ko Ala y'aw damasa ye, aw y'a dɔn ko Ala y'aw garijɛgɛ masa ye, aw y'a dɔn ko Ala de y'aw ka fɛn bɛɛ ye. A ye Ala dɔn, nka a ma sɔn ka Ala ka hakɛ d'a ma. Wa za'amtum hubba rasulihi wa lam ta'malu bi sunnatihi. Aw y'a bisigiya, aw y'a kunna kuma fɔ k'a fɔ k'aw bɛ Ala ka ciden fɛ, nka Ala ka ciden ka taasira, o ma k'aw ka laɲini ye. Ala ka ciden ka taasira b'a dama fan, aw yɛrɛ ka taasira b'aw dama fan. Wa qara'tum alquran wa lam ta'malu bi. Aw ye Alkuranɛ kalan su ani tile, nka Kuranɛ jiginna k'a d'an ma an ka baara kɛ n'a kɔnɔ kuma ye, aw banna ka baara kɛ ni Alkuranɛ kɔnɔ kuma ye. Wa akaltum ni'amallah, aw ye Ala ka nɛɛmaw dun, wa lam tu'addu shukraha, nka aw ma sɔn ka Ala barikada. Ala ye nɛɛma mun kɛ aw ye, fɔli t'a ban. Ala ka nɛɛma mun bɛ aw kan, aw banna ka Ala waleɲuman dɔn, ka Ala barikada. Wa qultum bi anna shaytana lakum adu. Aw y'a dɔn k'a fɔ ko sitana ye aw jugu ye. Aw jugu dogolen tɛ dɛ, a dalen don kɛnɛ kan, aw bɛɛ b'a dɔn ko sitana ye an jugu ye. Wa lam tukhalifu. Aw ma sɔn ka sitana fɔnkɔɲɔgɔnya, aw ma sɔn k'aw yɛrɛ bɔsi ka bɔ sitana bolo. Wa qultum bi anna aljannata haqqun. Aw y'a fɔ ko alijanna ye tiɲɛ ye, a bɛ yen, Ala y'a labɛn ka bila baara ɲumankɛlaw ye, Ala y'a labɛn ka bila limaniya jɔnw ye. Wa lam ta'malu laha, aw ma sɔn ka baara kɛ ka alijanna ɲini, aw saliyara alijinɛ ɲinini na. Wa qultum bi anna an-nara haqqun, aw y'a dɔn tigitigi tiɲɛ na ko tasuma bɛ yen, tiɲɛ don. Wa lam tahrubu minha, aw ma sɔn ka tasuma ɲɛ boli. Aw y'a dɔn ko tasuma bɛ yen tiɲɛ na, nka aw ma siran tasuma ɲɛ, aw ma sɔn ka tasuma ɲɛ boli. Wa qultum bi anna al-mawta haqqun, aw y'a dɔn tiɲɛ na ko saya ye tiɲɛ ye. A dɔw balimaw taara, a dɔw sinjiw taara, a dɔw kanuɲɔgɔnw taara. Wa lam tasta'iddu lahu, nka aw ma sɔn ka saya ɲɛsigi, aw ma sɔn ka saya labɛn. Wa dafintum mawtakum, aw y'aw ka su, a balimaw, a y'olu su don k'olu bila kaburu kɔnɔ. Wa lam ta'tabiru bihim, aw ma sɔn ka waju ni olu ye. Diɲɛ don o don, a bɛ ka dɔ bila kaburu kɔnɔ, a bɛ ka dɔ da kaburu kɔnɔ, aw ma waju ni o ye. Wanshagaltum bi uyubin nasi, a y'aw yɛrɛ la occupé ni maaw lebu ye, k'aw yɛrɛ lasogola ni maaw lebu ye, k'a ɲini lebu bɛ jɔn na k'o t'a fɔ. Wa nasitum uyubakum, nka lebu mun bɛ aw la, aw ɲinɛna o kɔ. Aw ɲɛ bɛ maa wɛrɛ de ta la, mun bɛ aw la, aw ɲɛ t'o la. Ayyuhal mu'minun, nin kumakan mun fɔlen filɛ, inna hadhihi al-umur al-ashra, inna hadhihi al-umur al-ashra, nin fɛn mun fɔlen filɛ, nin fɛn 10 mun fɔlen filɛ, ni Ibrahim bun Adham y'a fɔ, hiya min asbabi balwana fi zaman, lajarabi mun bɛ anw kan nin waati in kɔnɔna la, a bɛ nin fɛn 10 de kɔnɔ. Awalan, a fɛn fɔlɔ fɔlɔ, tuma na mun na u nana Ibrahim bun Adham ma, o ko a ma, an b'a la ka Ala wele, Ala t'an jaabi. Ibrahim bun Adham a ko ma, aw dusukun sara ni fɛn 10 sababuya ye, o kama aw bɛ Ala wele, wallahi Ala t'aw jaabi. Wala o fɛn 10 mun Ibrahim bun Adham y'a fɔ bakuruba fɔli la, an ka jɛn k'an yɛrɛ kun lajɛ, n'a y'a sɔrɔ a bɛ anw na walima a t'an na. N'a b'an na, an ka kɛlɛ ka bɔ an yɛrɛ kun na. N'a t'an na, an ka Ala deli, Ala kana sɔrɔ an na. A fɛn fɔlɔ fɔlɔ, arafna Allaha falam nu'addi haqqa. Anw bɛɛ y'a dɔn ko Ala de y'anw dan, anw bɛɛ y'a dɔn ko Ala de y'anw garijɛgɛ, anw bɛɛ y'a dɔn ko Ala de bɛna anw faa, anw bɛɛ y'a dɔn ko Ala de y'an lamɔ, anw bɛɛ y'a dɔn ko fɛn o fɛn b'anw kan, k'a bɛɛ ye Ala ka nɛɛma dilen ye. Anw y'a dɔn ko Ala y'an danmasa ye. Ala y'an dan ko min kama, anw banna o ma. Anw ma sɔn ka Ala bato, anw ma sɔn ka Ala ka hakɛ d'a ma. Ala dun ka hakɛ ye mun ye a ka jɔn kan? أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. An ka Ala bato, an kana fila fara a kan. An ka Ala kelen pe bato, an kana fila fara Ala kan. K'an dankun dɔn, ka Ala bato, an ka Ala ka danw natanga. Nin ye Ala ka hakɛ ye, Ala ye min wajibiya a ka jɔn kan. An k'ale Ala dɔn, k'ale Ala bato, ka filankafoya bɔ an ka baaraw kɔnɔ, ka Ala ka danw natanga. Nka yala ne ni aw ye Ala ka danw tanga wa? An ye Ala dɔn ko Ala de y'an dan, tiɲɛ don. Nka yala an ye Ala ka danw tanga wa? Yala an ye Ala dɔn batoma ye wa? An ye Ala dɔn bato masa ye wa? Maa min tɛ anw cɛla ko filankafoya t'a ka baara la, a man ca. An bɛ don moriw kan, an bɛ don somaw kan, an bɛ Ala kota lahala bɛɛ, an bɛ Ala kota an ka sɔrɔ la, an b'a kota an ka nafolo la, an b'a kota an denw na, an b'a kota an ka nɛɛmaw la, an b'a kota an filɛli ɲɛw la, an b'a kota an ka kulusi jalaw n'an ka tafebolow la, an b'a kota an bolow la, an b'a kota an kɔnɔ la, an b'a kota an da la. Yɔrɔ jumɛn bɛ yen k'an ma Ala kota a la? A tɛ yen. K'a sɔrɔ ale Ala de y'anw dan. A ka kan k'ale Ala de bato. A ka kan k'an yɛrɛ kunkolo ale Ala de, ka filankafoya bɔ an ka baaraw kɔnɔ. Ala ma kota ni jurumu si ye min ka bon ka tɛmɛ filankafoya kan. Ala ma kota ni jurumu si ye dugumakolo kɔ kan min ka bon ka tɛmɛ filankafoya kan. O de kama Ala ko maa min ye fila fara ale Ala kan, n'i sara k'i to a kan, n ma yafa i ma. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Maa o maa ye fila fara Ala kan, i sen tɛ alijanna ko la. Maa o maa ye fila fara Ala kan, i bɛ jahanama kɔnɔ, hali n'i sara k'i to misiri kɔnɔna la. O tuma an ka filankafoya bɔ an ka baaraw kɔnɔ. Ala t'a fɛ, kira t'a fɛ. Maa min sara k'i to a kan, kana i yɛrɛ nɛgɛn dɛ, i sen tɛ alijina ko la, n badenw. Walahi, i sen t'a la dɛ. Bagan b'anw cɛ la, bagan b'an kunsigiw la. An bɛ taa ɲɛɲini turabudalaw fɛ yen, an bɛ taa ɲɛɲini kɔrɔtɛtigiw fɛ yen, an bɛ taa ɲɛɲini kolonindalaw fɛ yen, an bɛ taa ɲɛɲini cɛncɛndalaw fɛ yen, min b'a lajɛ ji la, min b'a lajɛ kɔlɔn na, min b'a lajɛ bolo la, min b'a lajɛ dolo la, min b'a lajɛ kalo la, min b'a lajɛ buguri la. Maa o maa donna nin maa sugu ninnu kan, i ka seli tiɲɛna, i ka silamɛya tiɲɛna, i mako bɛ ka tuubi ka taa Ala ma. O tuma na Ala ka hakɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye anw kan? O de y'an ka Ala bato, ka Ala ka danw tanga, an ka ko bɛɛ di Ala ma. N'an ye ko bɛɛ di Ala ma, Ala b'an nawasa. Nin de kama Ibrahim bun Adham, a ko aw ma Ala dɔn aw tigi ye, o kama aw bɛ Ala wele, Ala t'aw jaabi. A ye mun dɔn aw tigi ye, a ye t'o wele. N'aw tun ye Ala dɔn aw tigi ye tiɲɛ na, n'aw ye Ala wele, Ala b'aw jaabi. Nka aw kɛlen don ka Ala ni fɛn wɛrɛ de associer, ka Ala ni fɛn wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan. O tuma a ye Ala ni fɛn wɛrɛ mun fara ɲɔgɔn kan, n'aw kɔnɔnaganna, a ye taa ɲini o bolo, ka d'a kan n'a ye Ala deli, Ala t'aw jaabi. A fɛn filanan ye jumɛn ye? زعمنا أننا نحب رسول الله. Anw bɛɛ y'a bila an kunna k'an bɛ Ala ka ciden fɛ. An bɛɛ y'a fɔ k'an bɛ Ala kira fɛ. An bɛɛ b'an disi gosi n'a ye. N'i ko maa min ma k'i tɛ kira fɛ, a b'i kɛlɛ. N'i ko maa min ma k'i tɛ kira fɛ, a b'i ɲɛkɛrɛn bɔ k'i lajɛ. Nka kira ka taabolo, an bɛɛ y'a bila. Kira ka taabolo, an bɛɛ y'a bila. ندعي محبة رسوله. An b'a fɔ k'an ye Ala kira kanubaa ye, nka Ala kira jogo t'an ka du kɔnɔ, Ala kira jogo t'an kumakan na, Ala kira jogo tɛ an kɛwale la. O tuma an ka Ala kira kanu kɛra nkalon ye. An ye Ala kira kanu ni mun fɔ, tiɲɛ tɛ, a b'an da de la, a t'an jogo la. N'i ye maa min kanu, i b'a jogo ladege. N'i ye maa min kanu, i b'a taabolo ladege. A y'an ka denmisɛnninw lajɛ, u ye balontanna minnu kanu, balontanna mun n'a y'a kanu, a kun kɛcogo, a b'o k'a kun na, a taamacogo, a b'o ladege, a fani doncogo, a b'o ladege. O ye a ye maa min kanu. Wa a ka kan n'an ye kira kanu, kira kumacogo an k'o ladege, a taamacogo an k'o ladege, kira ka lahala bɛɛ. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Kira kɛra an bolo ladegeliko ɲuman de. N'an b'a fɛ ka don alijanna kɔnɔ, an bɛ don alijinɛ kɔnɔ ni kira ka sira de ye. Ala ye sira bɛɛ datugu ka ɲɛsin alijinɛ donni ma, fo n'a kɛra kira ka sira ye. Maa tɛ alijanna sɔrɔ n'i ma tɛmɛ ni kira ka sira ye. O tuma an bɛɛ ko an da la k'a fɔ k'an bɛ kira fɛ, an bɛ kira fɛ, nka kira jogo t'an ka du kɔnɔ, kira jogo t'an musow la, kira muso maracogo t'an ka du kɔnɔ. A ka balo ɲini cogo tɛ anw na. Nka an ko an da la, an kan bɛ kira fɛ. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. N'aw ko aw bɛ Ala fɛ, k'a ka tugu Ala kira nɔfɛ, صلى الله عليه وسلم. N'o kɛra, Alahu taala b'aw kanu, n'o kɛra, Ala bɛ yafa aw ma, n'o kɛra, Ala b'aw don alijanna kɔnɔ. Kira, kisi ani nɛɛma b'a ma, a ko: كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. A ko a bɛɛ bɛ don alijanna kɔnɔ fo ni maa min banna. Sahabaw ye kira ɲininka: فكيف يأبى يا رسول الله؟ فكيف يأبى يا رسول الله؟ Kira, alijinɛ, maa bɛ ban ka don a kɔnɔ wa? Kira ko maa bɛ ban ka don a kɔnɔna la dɛ. من أطاعني، من أطاعني. Ni maa o maa ye ne kira kan labato, k'i sen na n sen na nɔ na, i bɛ don alijanna kɔnɔ. ومن عصاني فقد أبى. Ni maa mun banna ne kira la, ni maa mun ye ne kira kan sɔsɔ, i banna alijinɛ kɔnɔ donni ma. O tuma, an bɛɛ ka kira kanu ye da de ye, a t'an dusukun na. An bɛɛ ka kira kanu ye da de ye, a t'an dusukun na. N'a y'a sɔrɔ k'a fɔ anw ye kira kanu, walahi, kira ka sunna, an t'an yɛlɛbɔ a la. N'a y'a sɔrɔ k'a fɔ anw ye kira kanu, kira ka sunna baarabagaw, an t'an yɛlɛbɔ olu la. Anw ka dugu in kɔnɔ yan, maa sɛgɛnnen tɛ ka bonbonsitigiw bɔ. Anw ka dugu in kɔnɔ, maa sɛgɛnnen tɛ ka tigɛminɛlaw bɔ. An ka dugu in kɔnɔ, maa sɛgɛnnen tɛ ka hijabudonnaw bɔ. An ka dugu in kɔnɔ, maa sɛgɛnnen tɛ maa minnu ka kurusi ma jigin u senkurubanin duguma, maa ma sɛgɛn k'u bɔ. Maa ma sɛgɛn k'u bɔ. A b'a ye maaw bɛ yɛlɛbɔ olu de la. N'i y'i ka kurusi bila, kurusitanya y'i sɔrɔ fo i k'i dɔgɔnin ka kurusi don i la wa? N'i y'i bonbonsi bila, bakɔrɔnin si. N'i y'i bolo bila, n'i y'i bolo minɛ, dɔ bɛ f'i ma. N'i y'i muso datugu hijabu la, u b'a fɔ o ma ko ɲɛnɛma kasange, alijanna ɲini ma se nin ma, maa bɛ Ala ye ni min jan. Allahu akbar. Ni jɔn ka kuma ye? Kafiriw ka kumakan tɛ, anw silamɛw ka kumakan de don. Yahudiyaw ka kuma tɛ, nasaraw ka kuma tɛ, alisilamɛw, olu ka kumakan de don. N dɛsɛra a la, tiɲɛ ye, nka maa min b'a baara, o lagosi kun. N tɛ se ye, tiɲɛ ye, maa min y'i dan kɛli la, a lagosi kun. Maa min y'a ka kurusi bila a sen sanfɛ, a y'a k'a yɛrɛ ye de wa? N ko kira de y'a bila a la. Kira ko kurusi mun jiginna senkurubanin duguma, o tɔ in bɛ tasuma kɔnɔ. Maa min bɛ yen n'a t'a muso sutura, ɲangata a b'a sɔrɔ alikiyama. Maa min t'a den sutura, ɲangata a b'a sɔrɔ alikiyama. Maa min t'a den lamɔ, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. N ko nin bɛɛ ye kira ka kumakanw de ye. Maa minnu y'a kɛ ka d'a kan kira y'a fɔ, olu de lagosilen don. Olu de lagosilen don. N badenw, a y'a to an k'an yɛrɛ dilan dɛ. Walahi, n'an m'an yɛrɛ dilan, seli in bɛ kɛ fu ye. N'an m'an yɛrɛ dilan, sun in bɛ kɛ fu ye. Ka d'a kan an b'a la k'an yɛlɛbɔ Ala kira ka sunna baarabagaw la. E de y'i yɛrɛ bɔ sunna kɔnɔ, n'o tɛ bɛɛ ye sunna ma. O tuma na fɛ, kira ka sunna, kisi ani nɛɛma b'a ma, a y'a fɔ k'a gɛlɛya: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، عضوا عليها بالنواجذ. Ni kira ka kumakan, kisi ani nɛɛma b'a ma. Nka maa si tɔɔrɔlen tɛ alisilamɛya in kɔnɔ ka tɛmɛ an yɛrɛ dama kan. An yɛrɛ dama ka tɔɔrɔ de bɛ se ɲɔgɔn ma. An bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ n'an da ye, an bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni taamasiyɛn ye, an bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni kɔrɔmatigɛli. Nka nin tɛ ban a la. اصبروا, a ye sabali. Maa minnu b'a la ka nin baara in kɛ, u ka tuubi ka taa Ala ma. A b'u ɲangatali kun bɔ alikiyama don. A dalilu ye jumɛn ye? Maa minnu b'a la, munafiku minnu bɛ yen, n'u ye kira lagosi ko kɔnɔba don, ko muso ka d'a ye, ka kira lagosi ni lagosilikan caman ye. Tuma na mun na nin kuma in fɔra, Alahu taala ye Jibirila bila ka taa fɔ kira ye: i ka jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen, olu b'a la ka nin kumakan in fɔ i ma, munafiku don. O yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na, kira, u nana kira ma yɔrɔ min na, kira k'u ma: ahan, aw tun b'a la ka nin fɔ ne ma, n kɔnɔ ka bon, dumuni ka di n ye, muso ka di n ye, aw tun b'a la ka nin de fɔ ne kira ma. لا تعتذروا. Aw kana lujura foyi fɔ yan. Aw kafiriyara بعد إيمانكم, aw ka limaniya kɔfɛ. Ninnu kafiriyara nin cogo in na, u bɔra diinɛ la. Ala yafara jamakulu ma, jamakulu minnu tun t'a fɔbagaw cɛla. Ni dun y'an ka diinɛ lajɛ, a falen bɛ nin de la: lagosili kira kan. U dun bɛ ka maaw lagosi ko min na, A bɛɛ ye kira ka sunna de ye, kisi ani nɛɛma b'a ma. O tuma, n badenw, n'an b'a fɛ ka don alijanna kɔnɔ, a y'a to an ka baara kɛ ni kira kumakan ye. Kisi b'o de la, hɛrɛ b'o de la. O tuma, Ibrahim bun Adham, a ko a ye kira ka sunna bilali mun kɛ, a ye kira taabolo bilali mun kɛ, o de kɛra sababuya ye aw bɛ Alahu taala wele, Ala t'aw jaabi. Bɛɛ k'a ka du kɔnɔna lajɛ, kira b'i bolo cogo mun na i yɛrɛ kun na. Bɛɛ k'a ka du kɔnɔna lajɛ, kira b'i bolo cogo mun na i ka du kɔnɔna la. A sabanan, n badenw, نقرأ القرآن ليلا ونهارا ونستمع إليه. Don o don, an bɛ kuranɛ kalan. Don o don, an bɛ kuranɛ lamɛn su ani tile. Nka an ma sɔn ka baara kɛ ni alikuranɛ kɔnɔ kuma ye. Dɔnnikɛlaw ko, Alahu taala ye kuranɛ jigin ka d'an ma laɲini damadɔ kama. A laɲini fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? O ye ka kuranɛ kalan, ka Ala bato ni kuranɛ kalanni ye. A filanan, kuranɛ mun n'i bɛ k'a kalan, kuma min bɛ ka fɔ a kɔnɔ, i ka miiri a la. A sabanan, i ka baara kɛ n'a kɔnɔ kuma ye. Alahu taala ye kuranɛ jigin k'a dan anw ma ni nin de ye. O de kama Alahu taala ko kuranɛ kɔnɔ, kira ka kumakan na: إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ko alisilamɛw ye kuranɛ to yen, kira mantɔn ye kuranɛ to yen. Kuranɛ bɛ to yen ni sira minnu ye, o de fɔlen filɛ nin ye. I ma i k'a to yen, i t'a kalan yɛrɛ, o maaw bɛ yen. Maa dɔ bɛ yen, o b'a kalan nka a tɛ miiri a kɔnɔ kuma la, o jamakulu fana bɛ yen. Dɔ bɛ yen, a b'a kalan, a bɛ miiri a kɔnɔ kuma la, nka a tɛ baara kɛ ni kuranɛ kɔnɔ kuma ye. N badenw, walahi, n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ anw ye kuranɛ minɛ k'a kɛ an ka baarakɛlan ye, fɔɲɔgɔnya mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, gɛlɛya mun b'an kan, a t'an sɔrɔ. Nka anw ye Alahu taala ta bila, ka kira ta bila, anw yɛrɛ dama ka sariya k'an ka dugumakolo dilan n'a ye, anw yɛrɛ dama ka sariya k'an ka ɲɔgɔn kiri n'a ye. Hɛrɛ tɛ kitabu si kɔnɔ, tilenbagatiya tɛ kiri foyi la ka tɛmɛ Ala n'a ka ciden ta kan. O la, n badenw, a y'a to kuranɛ mun ni Ala y'a d'an ma, an kan'a kɛ masiri ye, an kan'a dan kalanni dɔrɔn ma. A y'a to kuranɛ mun n'an b'a kalan, a jogo ka ye anw na. Kira, kisi ani nɛɛma b'a ma, an ba Ayisa ko kira mankutu la: كان خلقه القرآن. Ko kira jogo tun kɛra kuranɛ de ye. Mana mun na dɔw nana kira ɲininkali kɛ a ka so kɔnɔna la, an ba Ayisa, a kira furumusow la, ne ko kira jogo tun ye jumɛn ye? U ma se ka kira jogo fɔ cogo si la. N'i ko an ma ko kira jogo, an bɛ se ka kira jogo kɛ mun ye, o ye kuranɛ ye. N'i ye fɛn mun ye kuranɛ la, o ye kira jogo de ye. N'i ye fɛn mun ye kuranɛ kɔnɔ, o ye kira jogo de ye, kisi ani nɛɛma b'a ma. Kuranɛ ko an ka sonyani dabila, anw bɛ sonyani kɛ. A ko an ka nkalon tigɛ dabila, an bɛ nkalon tigɛ. A ko an ka dulɔ min dabila, an bɛ dulɔ min. A ko an ka muso sutura, muso dalen bɛ kɛnɛ kan. A ko an ka siran Ala ɲɛ, an tɛ siran Ala ɲɛ. A ko an kana basigiliw tigɛ, an bɛ basigiliw tigɛ. A ko an kana riba dun, an bɛ riba dun. O tuma, kuranɛ dira an ma mun kama? Kuranɛ nafa ye jumɛn ye anw bolo? Ibrahim bun Adham a k'u ma, n'i y'a ye aw bɛ Ala wele, Ala t'aw jaabi, ka d'a kan aw ye kuranɛ kalan, aw tɛ baara kɛ n'a kɔnɔ kuma ye, o kɔlɔlɔ de filɛ aw kan. A naaninan, n badenw, نأكل نعم الله. Ibrahim bun Adham k'u ma, n'i y'a ye aw bɛ Ala wele, Ala t'aw jaabi, aw dusukun sara, ka d'a kan Ala ye nɛɛma minnu kɛ aw ye, aw bɛ Ala ka nɛɛma dun, nka aw tɛ Ala barikada. Aw bɛ Ala ka nɛɛma dun, nka aw tɛ Ala barikada. فما بكم من نعمة فمن الله. Nɛɛma o nɛɛma mun bɛ anw kan, وما بكم من نعمة فمن الله. Nɛɛma o nɛɛma bɛ anw kan, a bɛɛ ye Ala ka nɛɛma dilen de ye. Ɲɛ ye Ala ka nɛɛma ye, sen ye Ala ka nɛɛma ye, nɛn ye Ala ka nɛɛma ye. O de kama Ibnu Kathir rahimahullah, a y'a lakali a ka tafsir kitabu kɔnɔ k'a fɔ jɔn dɔ bɛ yen, a ye san 500 kɛ Ala batoli la. San 500 a b'a la ka Ala bato. A tɛ foyi dɔn o san 500 kɔnɔna la ni Ala batoli tɛ. Tuma na mun na a fatura, n'a taara jɔ Ala ɲɛma, a b'a fɔ: Ala, ne ye san mun kɛ batoli la, ne ye san mun kɛ e Ala batoli la, o bɛ ne donni kun bɔ alijinɛ kɔnɔ, hali n'i ma hinɛ ne la, ka d'a kan n ye bato mun kɛ, o bɛ ne wasa alijinɛ sɔrɔli sababuya ye. Alahu taala ye jɔn in wele k'a fɔ a ye: Ee, i b'a fɔ nin cogo in de la wa? I ye san 500 mun kɛ batoli la, ko ni Ala k'o sara d'i ma, hali ni Ala ma hinɛ i la. Ala ko baasi t'a la. Ala ko, i tun b'a la ka fiɲɛ mun sama k'i to i ka san 500 bato in kɔnɔ, ne Ala ka nɛɛma dilen don, n ma fakitiri ɲini bolo a la, wa ne b'o nɛɛma minɛ a la. N b'o sara minɛ. Ɲɛ mun n'i tun bɛ ka filɛli kɛ n'a ye, n b'o sara minɛ. I tun bɛ ka dumuni mun kɛ, o ye ne Ala ka fasamantiya ye, n b'o sara minɛ. Alahu taala b'a ka nɛɛma minɛ, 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 minɛ a la, fo ka na jɔn in jɔlen to. A b'a fɔ: Ala, walahi, n'i ka nɛɛma tɛ, n tɛ alijanna sɔrɔ, yafa n ma. N'i ka nɛɛma tɛ, n tɛ alijinɛ sɔrɔ. O de kama kira y'a fɔ, sallallahu alaihi wa sallam, maa si ka baara kelen t'a don alijanna, maa si ka baara kelen t'a don alijinɛ kɔnɔ ni Ala ma hinɛ i la. U ye kira yɛrɛ ɲininka: hali e wa? Kira ko: hali ne, ni Ala ma kɛ hinɛ biri fana biri ne kan. O tuma, n badenw, a ka kan an ka Ala barikada, a ka kan an ka Ala tanu Ala ka nɛɛmaw la. Nɛɛma dan tɛ nafolo ye. Kɛnɛya ye Ala ka nɛɛma ye, a ka bon ni nafolo ye. An ka kɛnɛya ni na, an bɛ balolen, ɲɛ bɛ anw na, sen bɛ anw na, an bɛ Ala bato. Walahi, Ala ka nɛɛma ka ca anw kan, se ka a fɔ kelen fila fo ka taa dan na. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ala ka nɛɛma, n'an ko k'an b'a jate, an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na, n badenw. La in shakartum la azidannakum. N'an ye Ala barikada tuma o tuma Ala ka nɛɛma dɔ la, n k'o b'anw jidi de. O de bɛ hɛrɛ wɛrɛ nati anw kan. O b'a to Ala bɛ bɔda wɛrɛ dayɛlɛ anw ye. Nka ni maa o maa ɲininka, bɛɛ ko ça ne va pas. Ni nafolo tɛ min bolo, ko ça ne va pas. Nka kɛnɛya mun b'a la, a ɲɛ t'o nɛɛma la. A ɲɛ t'o nɛɛma la. A dancogo ɲuman, a ɲɛ t'o nɛɛma la. Den mun b'a bolo, a ɲɛ t'o nɛɛma la. N badenw, a y'a to an ka Alahu taala barikada Ala ka nɛɛma la. Ibrahim bun Adham, a ko, ko aw banna ka Ala barikadali mun kɛ Ala ka nɛɛma la, k'o de kɛra sababuya ye aw dusukun sara, wa aw bɛ Ala wele, Ala t'aw jaabi. N badenw, a fɛn duurunan ye jumɛn ye? Nasta'izu billahi daiman mina shaitanir rajim. A ko dɔwɛrɛ ma aw dusukun sa, aw bɛ Ala wele, Ala t'aw jaabi. Don o don, a bɛ Ala tanga ɲini ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Don o don, a bɛ Ala tanga ɲini ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Nka anw bɛ tugu sitana nɔfɛ kuma bɛɛ. N'a y'an bila mun na, an b'o kɛ. N'a ko an ka mun dabila, an b'o dabila. An kɛra sitana ka jɔn ye. Alahu taala dun ko an ma Alikuranɛ kɔnɔ: Ya ayyuhan nasu, e aw adamadenw, inna wa'dallahi haqq. Ala ka layidu kan ye tiɲɛ ye dɛ. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Nin ɲɛnamaya kuntagala surunnin mun filɛ nin ye, aw kana sɔn cogo si la a k'aw lamalasa. Ka d'a kan, a foyi tɛ duumɛ, a fɛn bɛɛ bɛ ban. A ye maa jɔn ye dugumakolo kɔnɔ k'a dɔ dalen tɛ dugumakolo jukɔrɔ? N'i ko faama, olu b'a kɔnɔ. N'i ko fantan, olu b'a kɔnɔ. N'i ko dɔnnibaaw, olu b'a kɔnɔ. N'i ko dulɔminnaw, olu b'a kɔnɔ. N'i ko jɛnɛyakɛlaw, olu b'a kɔnɔ. N'i ko su ɲɛnamaya, dugumakolo bɛɛ, maa sugu bɛɛ b'a kɔnɔ. Wa ɲɛnamaya bɛ laban tan de. O ɲɛnamaya mun n'an b'a kɔnɔ, Ala ko k'an kana sɔn cogo si la k'an lamalasa. Inna shaytana lakum adu. Ko sitana ye aw jugu ye. Fattakhizuhu aduwwa. K'a k'a minɛ k'a k'aw jugu ye. Ni sitana ye juguya, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ni sitana ye juguya dɔrɔn, a b'i lataa jahanama kɔnɔ. Ka d'a kan, ale b'a teriw de fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye jahanama tasuma kɔnɔna la. Anw y'a dɔn ko sitana ye anw jugu ye, mais hali sisan anw bɛ sitana bolo, hali sisan anw bɛ sitana nɔfɛ, hali sisan anw bɛ sitana nɔfɛ. An bɛ tilen k'a fɔ ni adamadenw ye juguya, u ka juguya ye waatinin de ye, u ka juguya t'i don jahanama kɔnɔ, u ka juguya t'i bali alijinɛ kɔnɔ donni na. Nka ni sitana ye juguya, a b'i don jahanama kɔnɔ, a b'i bali jahanama donni na, a b'i bali alijinɛ donni na. Anw yɛrɛ dama ka juguya tɛ foyi ye. Maa dɔ y'i juguya, a b'i bali alijinɛ la wa? N'a y'i juguya, a b'i don jahanama kɔnɔ wa? Kalla. Nka ni sitana y'i juguya, wallahi, a b'i don jahanama kɔnɔ. N'a y'i juguya, a b'i kumaniya ka bɔ alijanna kɔnɔ donni ma. Wa Ibrahim bun Adham, a ko dɔwɛrɛ m'a to Ala t'aw ka duwawu jaabi dɛ. Ala ko fɛn mun y'aw jugu ye, aw yɛrɛ y'a dɔn k'aw jugu don, nka aw m'a minɛ k'a k'aw jugu ye, su ni tile a b'a nɔfɛ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. ولسائر المؤمنين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سادسا، a wɔɔrɔnan, آمنا أن هناك جنة يتنعم فيها. Ibrahim bun Adham ko u ma, a ko aw ye a dɔn ko alijina dɔ bɛ yen, a donbaga bɛ nɛɛma, maa min mana don a kɔnɔ, i kunnajara. Maa min mana don a kɔnɔ, i tangara ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. Aw ye a dɔn ko alijina dɔ bɛ yen, Ala y'aw wele ka taa alijinɛ mun ma, Ala y'aw wele ka taa alijinɛ mun ɲinini ma. Aw y'a mankutu kalan kuranɛ kɔnɔ, nka alijanna ɲinina ka dɔgɔ aw la. N'i y'an ka baaraw lajɛ, alijinɛ ɲinina ka dɔgɔ an ka baaraw la. Nka an bɛɛ b'a nata an ka don alijinɛ kɔnɔ. E b'a nata i ka don alijinɛ kɔnɔ, fɛn mun b'i don alijinɛ kɔnɔ, e t'o sira kan. E b'a nata i ka tanga ka bɔ tasuma ma, fɛn mun b'i don a kɔnɔ, e b'o sira kan. Alahu taala ko an ma kuranɛ kɔnɔ: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. A ko alisilamɛw, a y'aw teliya, a ye boli, a ye boli ka taa alijinɛ donni ma. Alijinɛ mun n'a panparan, a fɛnsɛn ni sankolo wolonwula bɔbɔ ɲɔgɔn na k'a da, ka dugumakolo wolonwula bɔbɔ ɲɔgɔn na k'a da, o ye misaliya de ye k'a faamu, a ka bon ka tɛmɛ o kan. Ko alijinɛ mun bɛ nin cogo in na, k'aw ka teliya ka taa kɔnɔ donni ma. Nka su ni tile, kira ye alijinɛ kɔnɔ fɛn minnu b'an don alijinɛ kɔnɔ, kira y'a fɔ, nka maa tɛ anw na mun b'a kɛ, fo ni Ala hinɛna maa kelen kelen mun na. An dun bɛ baara o baara la, a bɛɛ kun ye alijinɛ kɔnɔ donni ye. Kira ko, kisi ani nɛɛma b'a ma, ni maa min ye Ayatal Kursi kalan i ka seli farida duuru kelen kelen bɛɛ kɔfɛ, n'i sara yanni seli waati wɛrɛ cɛ, k'i donna alijinɛ kɔnɔ. Jɔn bɛ nin kɛ anw na? A maa ka dɔgɔ. Kira ko, kisi ani nɛɛma b'a ma, maa min b'a fɛ ka tanga ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma, n'i sara, n'i b'a fɛ bi i ka kanhɔrɔnya ka bɔ jahanama ma, i ka kanhɔrɔnya ka bɔ tasuma ma, kira ko n'i y'a fɔ: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا, k'i n'i nin kumakan in fɔ, o don ko Alahu taala b'i kanhɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. Jɔn bɛ nin fɔ anw cɛla? Kira ko, kisi ani nɛɛma b'a ma: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Kira ko wallahi, wallahi, ko ni maa min ye nin kumakan in fɔ don min na, ko n'i sara don, ko Ala b'i don alijinɛ kɔnɔ. Ko Ala b'i don alijanna kɔnɔ. Jɔn bɛ anw na bi k'a y'a fɔ? Maa min yɛrɛ b'a dɔn, o man ca. Maa min b'a dɔn, o man ca. Ni kira ka kumakan in, kisi ani nɛɛma b'a ma. Kira ko an ma, kisi ani nɛɛma b'a ma, ka wuli ka taa bɔ i balima banabagatɔ dɔ la, walima i balima sinji dɔ la, walima i kanuɲɔgɔn dɔ la, i ye mun kanu Ala kama, i wulili dɔrɔn ka taa a fɛ yen, i jurumun de filɛ ka bin. I bɛ sigili mun k'a fɛ yen fo ka i wuli k'i bɛ alijanna kɔnɔ. Kira ko ten, kisi ani nɛɛma b'a ma. Kira ko tuguni, kisi ani nɛɛma b'a ma, maa mun bɛ yen n'a bɛ taa bɔ banabagatɔ dɔ la, kelen, ka sun, fila, ka dɛsɛbagatɔ dɔ sɔn, saba, ka tugu janaza dɔ nɔfɛ, naani. Kira ko nin fɛn naani mana fara ɲɔgɔn kan maa min na tile kelen kɔnɔna la, k'i bɛ alijanna kɔnɔ. Mun tora anw ye tuguni? Mun tora anw ye? Fɛn o fɛn b'an don alijanna kɔnɔ, kira y'a bɛɛ fɔ. Fɛn o fɛn b'an surunya Ala la, kira y'a bɛɛ fɔ. Subhanallahi wa bihamdi. Kira ko ni maa mun y'a fɔ, jurumu mun b'i la, ko Ala b'a bɛɛ yafa, hali n'a kɛra i n'a fɔ bakangan. An jɔn bɛ ko jurumu t'anw na? An jɔn bɛ ko dakun t'an ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ? Kira ko n'i ye nin fɔ, ko Alahu taala b'i jurumu yafa. Wa n'i bɛ da n'i y'a fɔ, k'a ta tile fo ka na se i da waati ma, i ye jurumu mun kɛ tile kɔnɔna la, ko Ala b'a yafa. Mun tora anw ye san, badenw? Ala ma mun fɔ anw ye? Kira ko sallallahu alayhi wa sallam, ni maa min ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko ni maa mun ye nin fɔ, Ala bɛ baraji 100 sɛbɛn i tɔgɔ la. Kelen. Ala bɛ jurumu 100 jɔsi ka bɔ i kan. Fila. Jɔn tan kanhɔrɔnya baraji, Ala b'a ta k'a d'i ma hali n'an tɛ jɔnya tile la. Saba. Alahu taala bɛ don i ni kɔrɔtɛ cɛ, a bɛ don i ni dabali cɛ, a bɛ don i ni sitana cɛ. Naani. A duurunan ye jumɛn ye? Maa tɛ yen nin nɔ, maa min ka fisa i ye a don, fo maa min y'a ɲɔgɔnna fɔ, walima maa mun ta cayara ka tɛmɛ i ta kan. Fasamantiya baaraw filɛ, nka maa min b'a kɛ anw cɛla, a man ca. Kira ko sallallahu alaihi wasallam, ni maa mun tilara seliji ta la, i k'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ka taa bila dan na. Kira ko ni maa mun y'a fɔ, ko Alahu taala bɛ alijanna bonda seegin dayɛlɛ, mun ka di i ye ka don a kɔnɔ. E n badenw, mun de tora anw ye sa? Alijinɛ kile dira an ma, baara fitininw, baarabaw yɛrɛ tɛ. Walahi, nka maa min b'a kɛ anw cɛla, a man ca, a man ca dɛ. Ɔ, an bɛɛ b'a fɛ ka nata ka don alijinɛ kɔnɔ, nka alijinɛ baara tɛ anw ka baara la. Alisilamɛw ka Ala bato tɔ tora mun ye? A t'a to n k'a fɔ aw ye, seli. Farida seli, a banna. Farida seli dɔrɔn, o dɔrɔn de b'an bolo sisan Ala batoli la. Ala batoli dan man ka k'a ka farida ye. A to i ka nafila sun caman kɛ, a to i ka nafila seli caman kɛ, i ka farida dɔ bɛ yen, a ma ɲa, alikiyama don, ni Ala ma yafa i ma, ni nafila t'i bolo, i tɛ tɛmɛ siratu sanfɛ k'a sɔrɔ i m'i ka farida dafa dɛ. O la y'a to alisilamɛw ka Ala kosuma ka dɔgɔn. N'i y'an ye Ala kosuma la, seli kɔfɛla don. N'i y'an ye seli caman na, sunkalo donna. N'i y'an ye kuranɛ kalan caman na, sunkalo donna. N'i y'an ye sun na, sunkalo donna. An ka Ala bato banna, anw ka Ala bato banna. Alisilamɛ dun kan ka Ala bato hali i taamatɔ, Ala kosuma, i jɔlen, Ala kosuma, i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ Ala ye. Mais anw ye congé de kɛ Ala bato la. Congé de b'an bolo Ala bato la yan dɛ, congé. Sunkalo bannen filɛ nin, an bɛ congé la fo ka taa se sunkalo wɛrɛ ma. O tuma na fɛ, alijanna de dilanna ka bila anw kama, an k'a ɲini. N'an y'a ɲini, an b'a sɔrɔ. Ibrahim bun Adham, a ko tugun, a ko aw y'a nata ko Ala k'aw ka duwawu jaabi k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ aw la. O ye jumɛn ye? Amanna anna hunaka naran. Anw y'a bila an kunna ko tasuma dɔ bɛ yen, tasuma mun ni Ala y'a dilan san 3000. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ajirna minan nar. Ala ye jahanama dan san 3000, san 3000. Nka Ala ye sankolo ni dugumakolo n'a kɔnɔfɛn dan san joli? Tile 6. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma ajirna minan nar. Jahanama, Alahu taala y'a dan san 3000, san 3000. Ala bɛ k'a lamin jangata la, Ala b'a lamin dimi ni ɲangata ni tɔɔrɔ sugu bɛɛ la. A bɛ k'a lamin jɔnw ye? Bunadama ni jinɛw, Ala sɔsɔlaw. Nka Alahu taala ye sankoloba mun filɛ n'aw ɲɛ b'a la, dugumakoloba mun filɛ n'aw ɲɛ b'a la, a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ, Ala y'a dan tile 6. Ibrahim bun Adham, a ko nin tasuma mun filɛ, aw y'a dɔn walahi, mais aw ma siran a ɲɛ, aw m'a ɲɛ boli. Ka d'a kan aw tɛ ka baara kɛ, baara mun b'aw tanga ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'an tanga ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. N badenw, bɛɛ ja gɛlɛyalen don. An farisogo tɛ tasuma kun dɛ, n badenw. Qu anfusakum wa ahlikum nara. An k'an yɛrɛ tanga ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. O de kama an ba Aisha radiyallahu anha, kira tun kɛra a b'a fɔ a ye: ihtajibi ya Aisha minan nar walaw bi shiqqi tamra. Fɛn don i ni tasuma ni ɲɔgɔn cɛ, hali n'i ka donta kɛra tamaro cɛfɛrɛn de ye, a don i ni tasuma cɛ. Tasuma tɛ maa taa yɔrɔ ye. Nunjuru 70,000 bɛ fɛn min na, o nunjuru kelen o kelen, mɛlɛkɛ 70,000 kɛlen don k'o nunjuru kelen minɛ, n badenw. A so ye dugumala de ye, sanfɛla t'ale la. A so fɔlɔ ka fisa filanan ye, filanan ka fisa sabanan ye. Ale bɛ dugu jukɔrɔla de la ka taa. Foyi t'a kɔnɔ tasuma kɔ, foyi t'a kɔnɔ ɲangata kɔ. Ala m'a kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ, liyadhuqul adhab. U ye Ala kotali mun kɛ, u k'a kɔlɔlɔ nɛnɛ tasuma kɔnɔ. Ibrahim bun Adham ko, a ko aw y'a dɔn ko tasuma bɛ yen, mais aw tɛ ka tasuma ɲɛ boli, hali i b'a don aw ka baara kɛtaw la. Aw tɛ ka siran tasuma ɲɛ, i b'a don aw ka baara kɛtaw la. Tasuma mun filɛ an bolo diɲɛ kɔnɔ, bolo tɛ se ka d'a la. N'i magara hali a funteli la, i bɛ kule, i bɛ siran. O tasuma mun filɛ nin ye, o bɔra jahanama tasuma la. O bɔra jahanama tasuma la, a tɔ 69 maralen bɛ yen. Kelen dɔrɔn de tara ka d'a ma k'an ka mago dilan a la. A nana riwaya dɔ la k'o kora siɲɛ 7, dɔw ko siɲɛ 70, k'a di an ma k'an ka mago dilan a la. Nka adamadenw bolo se ka mago tasuma in na. Alikiyama don, o kelen in fana bɛna taa ta ka fara 69 kan ka jahanama kɔnɔdenw jeni n'a ye. Allahumma ajirna minan nar. Ala k'an tanga ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. N badenw, a seeginnan, Ibrahim bun Adham ko, a ko: Ayqanna anna al-mawta haqiqatun la budda min. K'an bɛɛ y'a dɔn ko saya ye tiɲɛ ye. Ka d'a kan, an ɲɛ b'an kanuɲɔgɔn taatɔ la don o don. Ko nka maa min saya ɲɛsigi anw cɛla, k'a ka dɔgɔ. Anw bɛ ka balo, a bɛ i n'a fɔ saya t'an ka ɲɛnamaya la. Anw bɛ ka balo, a bɛ i n'a fɔ an kun na k'an tɛ sa. Bɛɛ ko ko ee, a y'a to an ka dɔɔnin k'an ka denbaya kɔrɔ, a y'a to an ka dɔɔnin k'an ka du kɔnɔ, a y'a to an ka dɔɔnin kɛ ɲɛnamaya in na. Saya tɛ maa si hakili la. A tɛ maa si hakili la k'a n'a balola bi, sɔgɔmada bɛ se k'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ. N'a ye sɔgɔmada sɔrɔ, sufɛla bɛ se k'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ. Maa min bɛ ko saya b'a ka ko la bi, a man ca dɛ. Bɛɛ bɛ ka balo a ni lafiyalen, bɛɛ bɛ ka balo san caman an k'o sɔrɔ. Mais saya ko in, n'a fɔra baro mun na, o baro bɛ ci. N'a fɔra wajulu mun na, o bɛ gɛlɛya. N'a fɔra du min kɔnɔ, a bɛ fɔ i ka nin kuma in dabila. A bɛ n'a fɔ ko Ala kan tɛ anw ma, a bɛ n'a fɔ k'anw tɛ taa. N'i y'a kuma fɔ min kɛrɛfɛ, o bɛ siran. An bɛ siran kɛ ka d'a kan an t'a la ka baara kɛ k'a labɛn. Ibrahim bun Adham, a ko n'i y'a ye aw dusukun jara, dɔ wɛrɛ tɛ, aw y'a dɔn ko saya bɛ yen, aw ɲɛ b'aw balimaw taatɔ la don o don, aw sinji bɛ ka taa don o don. Du si tɛ diɲɛ kɔnɔ saya ma dɔ ta du min kɔnɔna la. Balima si tɛ yen saya ma taa ni maa minnu balima dɔ ye. O bɛɛ bɛ ka kɛ i ɲɛna, hali sa e t'a la k'o labɛn. Eyi n badenw, an bɛna hakili sɔrɔ waati jumɛn? Hakilima de ye maa ye, maa min b'a bila a kunna ko sɔgɔmada in n y'a balo, wulada in t'a sɔrɔ balo la. An bɛɛ kan ka kɛ tan de. Abdullahi ibn Abbas, kira y'ale ladi, walima Abdullahi ibn Amr, kira ka sahaba dɔ, a ye sahaba dɔ wele ka na. A ko: ya fulani, n'i ye sɔgɔmada sɔrɔ, a bila i kunna i tɛ wulada sɔrɔ. N'i ye wulada sɔrɔ, a bila i kunna i tɛna dugu jɛ. Ni nin kɛra, i bɛ madon Ala la. Ni nin kɛra, i bɛ siran Ala ɲɛ. Ni nin kɛra, i bɛ saya labɛn. Ni nin kɛra, saya tɛ cun i kan. Nka bɛɛ bɛ boli la diɲɛ nɔfɛ. An bɛɛ bɛ to boli in de la fo saya bɛna cun an kan, k'a ka ɲi sa, i ta waati sera. Alhakumu takasur hatta zurtumul makabir. An bɛna waati sɔrɔ, n badenw, waati jumɛn? Saya si ko t'a la, cɛkɔrɔbaya ko t'a la, denmisɛnnin ko t'a la. Ni waati sera, i bɛ taa. Dɔ bɛ sɔgɔ hali sisan, dɔ bɛ saya sikara la. An bɛ waati mun na sisan? An jɔlen bɛ waati mun na sisan? Dɔw bɛ saya sikara la nin kɔnɔ. An bɛ waati mun na sisan? Dɔw bɛ ka da kaburu kɔnɔ. An bɛ waati mun na sisan? Kaburu kɔnɔ mɛlɛkɛw bɛ ka dɔw ɲininka. E b'i yɛrɛ sen bɔ a la mun na? E b'i yɛrɛ sen. Ni saya kɛra, anw b'a kɛ maa wɛrɛ de ye, an t'a bila an kun na k'an yɛrɛ don. Wa don dɔ a bɛna k'an yɛrɛ, hali siga t'a la. Ya rabbal alamin, saya bɛ s'an ma don mun na, Ala ko k'an ka donw na kunnandi. Alhasan a ko: ma akthara abdun zikra al-mawt. A ko jɔn si tɛ yen mun bɛ saya ko suma ka caya, illa ra'a dhalika fi amalihi, illa ra'a dhalika fi amalihi. Maa si tɛ yen nɔ mun bɛ saya ɲɛboli, mun bɛ saya siranɲɛ jɔrɔ, f'i k'a dɔn i ka baara la. Maa o maa bɛ yen n'a siranna saya ɲɛ, a bɛ baara ɲuman de kɛ. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, saya in bɛ s'an ma don mun na, ya rabbal alamin, Ala k'a k'an ka donw na kunnandi. Ala k'a k'an ka donw na kunnandi. Ala k'a k'an ka donw na kunnandi. Don dɔ sɔgɔmada don, don dɔ wulafɛla don, don dɔ ɛri dɔ don. Ala i tulo b'an kan na dɛ, an dafalen tɛ. N'i ka saya mɛlɛkɛ bɛ n'an ma don mun na, ya rabbal alamin, a c'an ma ni lahala ɲuman ye. Saya sikira gɛlɛya b'a la, Ala, an b'a ɲini i bolo i k'an ka saya sikira nɔgɔya. Saya ka surun anw na ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan. Wallahi, saya ka surun anw na ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan. Foyi t'anw ni lahara cɛ fo saya. Foyi t'anw ni lahara cɛ fo i ni ka bɔ dɔrɔn. O nin bɔ in, saya mɛlɛkɛ bɛ tɛmɛ anw na diɲɛ don o don. A don dɔ a tɛ tɛmɛ dɛ. Ibrahim bun Adham ko dɔwɛrɛ m'aw dusukun ja, saya t'aw ka programme na. Ya Rabbal alamin, Ala saya bɛ s'an ma don mun na, an kunnadiya. Ibrahim bun Adham ko tuguni kuma kɔnɔntɔnnan na, a ko diɲɛ don o don, a b'aw balimaw su don, nka aw tɛ miiri o la, o tɛ aw waaju. A bɛ taa maa ɲumanw su don, a bɛ maa jugu su don, jɛnɛyakɛlaw, dulɔminnaw, filankafo, Ala batolaw, dɔnnibaaw, kunfinw, fantanw, faamaw, setigiw, sentanw. Diɲɛ don o don aw ye ɲɔgɔn su don na, nka e tɛ ka waaju ni su ninnu ye. Su ninnu dɔw ye hɛrɛma ye, su ninnu dɔw ye tɔɔrɔma ye. E b'a mɛn i ka sigida la ko dɔ fatura sisan, a ɲɔgɔn dulɔminna tɛ yen, o ma e waaju ka dulɔmin dabila. A ɲɔgɔn jɛnɛyakɛla tɛ yen, o ma e waaju ka jɛnɛya dabila. A ɲɔgɔn selibali tɛ yen, o ma e waaju k'a to i ka seli. An bɛ ka taa su minnu don, k'an t'a la ka waaju n'u ye de. N'an tun bɛ waaju n'u ye, an ka lahala tun bɛ yɛlɛma. Ali ibn Abi Talib a ko: As-sa'idu man itta'aza bi ghayrihi, wash-shaqiyyu man wa'iza bi nafsihi. Maa kunnankon de ye maa ye, maa mun bɛ yen n'a bɛ waaju n'a yɛrɛ kun ye. Maa si ka lahala m'e waaju. Ni saya ser'i ma waati mun na, i yɛrɛ lahala b'i waaju. Maa kunnanen de ye maa ye, maa mun bɛ waaju ni maaw ka lahala ye. A, ne ye nin baara kɛbaga ye, a fɔra ko nin sara sisan, a to i t'a to n ka dabila. A fɔra ko nin sara sisan, nin kɛra nin na, nin kɛra nin na, e dun b'o sira kelen kan. N'i ye maa kunnandi, i kan k'a dabila, ka d'a kan a taara cogo min na, i bɛna taa ten. A ko aw t'a la ka waaju ni ɲɔgɔn ka lahala ye, o de kɛra sababu ye k'a to aw bɛ Ala wele, Ala t'aw jaabi. A kuma laban ye jumɛn ye, n badenw? A ko maa si tɛ anw na f'a k'a sɔrɔ lebu b'a la. Ma minna illa wa lahu uyub. Maa si tɛ anw na f'a k'a sɔrɔ lebu dɔ b'a la. Nka an bɛɛ y'an yɛrɛ lebu to yen ka maa wɛrɛ lebu lajɛ k'o lebu lakali. Mun b'i la k'i ta to yen? Jɔn bɛ yen ko lebu t'a la? Tatabbu awratil muslimin, ka maa dɔ lajɛ lebu b'a la dɔrɔn, k'a lebu ta k'a fɔ maaw ye, ka se k'a kogoya, ka se k'a kanu, k'a kanu ban maaw dusukun na, walima ka juguya ɲɛsin a ma. E bɛ ka tugu ale lebu kɔ. A fɔ lebu t'e la, n balimakɛ, a fɔ lebu t'e la, n balimamuso. E bɛ ka mun lebu lakali sirada la, baroda la, i ka yɔrɔ bɛɛ la? A fɔ i ɲinɛna i lebu kɔ. Wa a ka kan an k'an yɛrɛ lasogola n'an lebu ye, an k'an da bɔ maaw lebu la. Maa si dafalen tɛ yen. Dafalen ye Ala de ta ye. Maaw nagasira yɔrɔ mun na, i yɛrɛ minɛ ka bɔ a ma, dɔ b'i yɛrɛ la. Ko nin de kɛra sababu ye an bɛ Alahu taala wele, Ala t'an jaabi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا